Pa loke ta trata e tema di integridat i e tema aki nan ta integridat is na ingles nan ta bisa the difference between what is convenience and what is right. Na final di e reunion e reunion pa loke ta trata ku e komishon di parlamento ora mi a bai mi a tuma nota ku un parlamentario pa ta eksakto parlamentario Molina a sali deklará ku integridat no mester ta e meta. Wèl mi kier bisa pa nos tur aki nan sintá komo rais i sigur pa mi komo minister di integridat, Integridat ta e meta. Anos kier garantisá integridat den tur e proseso pa loke ta trata kon gobièrnu ta operá i esaki ta algu tambe ku komunidat di Aruba kier wak. Pa komunidat di Aruba, integridat ta e meta i e parlamentario a sali mustra na unda e ta para awor i ki ki banda e ta para i mi kier bis'el ku anos si ta keda para fuerte pa integridat. Paso nos si lo traha pa garantisa integridad den ful e procesonan publico pa asina kinanan e pueblo di Aruba por tin confiansa den su gobernantenan. Y esaki ta e meta cu nos ta traha y esaki ta e base cu nos ta tuma decisionnan tambe. Pero Mi. señor Arends, e atake di e partido cu ta forma parti di boso gobierno hunto ta basta fuerte den parlamento, dus e hende a sinti haci cu gobierno ta bay wanta, pasobra ta e momento e ta tambe un poco. Nan no kier pa boso hasi nada ku e tema di taksista. Lag'é manera ke ta, pasobra asina tabata sinkuenta aña, nos ta pega den tempu, nos ta bini ku nobo, nos ta pega den e añanan 1960 mi ta kere. Nan kier pa e keda meskos. Kon ambiente ta entre Rais i mep ora aki? E ambiente, mi ta kere nos ta kolegial ku tur nos partnernan, nos tur nos koleganan, nos ta traha a base di rèspèt. Respet mutuo y esey ta loke Raiz nos ta consisti di un plataforma, p'esey nos ta yama nos mes un plataforma pasobra tur hende sinta akinan ta profesionalnan y nos ta dedica nos mes pa trece cambionan structural cu ta na beneficio di e comunidad di Aruba. Pero e ambiente, e ambiente di gobierno tin diferencia di opinion, taxista y mas otro cos, so so Aris awor cu ta papia como politico, como minister, e atakenan Tabata basta fuerte mirando cu boso ta un gobierno hunto, tanto den parlamento como den bestuurkantoor. Tin un ambiente cu lo wanta pa eleccion 2025 of esaki por termina prome cu esaki? Mi ta kere nos semper ta traha den forma profesional, nos a surpasa e tema di taxi, tabata tin manera señor Hoek ta bisa, tabata tin atakenan fuerte. Nos a para pa loke nos ta kere aden y mi mester gradici tambe gran parti of e comunidad, mayoria di nos comunidad cu si ta ripara lo corecto cu nos ta haciendo y no matter nan color politico, nan si a sali y para tras di decision cu nos a tuma. Dus pa loke ta trata e relacion den gobernacion, nos manera mi a bisa, nos ta trata tur hende cu respet y nos ta sinti cu esaki ta e decision corecto pa tuma y nos ta sigui padilanti. I tur hende ku ta falta rèspèt, mi ta kere ku Rais a mustra kaba ku nos no ta bai den forma baho pa ataká ni sea nos partner i tampoko nos kontrikantenan.